Haino hai belaino kumang sajaknai koktuma fatar hasteo samung tangi tongnai debi deborma khoroksa buri bai hamjaklai mani phiaba rangrok burino chalogui kifili rangmanya hini sak video khlai langma sachuka phiaba yangte babaisa phaising o debis deborma hamjakmani burino sungui naimani yagulo sai khonarikha phiaba satai klai tabuk social media jugo tamo nugnani tongkho tamo khananani tongkho sawisi malia baksaba wrong number hini hamjak layo baksaba facebook tei hamjak laimani nugu phiaba tinini koktuma khe belaino kumang sajaknai patimung o patimung wngkha talki sisa sikang free fire thunglai malai mani terek kokduk number nahalai kok salai mani bisingtei hamjak laimani patimung phiaba asukbai payakho burini phone game thungmanya lek khayu hini chila phone pai rimani yagulo chila haino hai phone pai rimani rang kifil hordi hini san hormani kok hini saka o phone pai rejaknai bukhukjuk khnainai di a bukhukjukni khoktei tei bini amani khoktei sirai ke sini umangpliwo tamo saka eba bobo kubui bobo tatal sabukchora saimania ko khnainai di asingje tabuk social media rok kubangma nini mungui je kok hame eba majra berjagi tongmono je thithanjak takuk debis deborma boni mungui koksil chawi tongo abole busuk jora kubui nung je bonono 6-7 lakh rang na harcha khabo hai je kok nono sungmani majra bermano rogi tam sanan musung ang sanang musung kai pothono game malai dusa bo game malai free fire game bo sing thungai kini kai andol masi tongo andol yakti boana hamja nin dol ni mungkai andol ni mungkai bisu jodi para baro bini ara no boning tagar jola kai jakhabo kai bi yakti saudu hana hamja go noi kai hapun ang ko siata pro go hamja ya chota kai bo ang pun saka ang tol sa ko intongani ang ati hamjang maya saka bono kai ani tol ba sawa hamjang di pro no na hamja go bo kai hapun an tol an ko sidin mali ya tu an tol an ko sidin mali ang kai ba puru an ko khali an tol kai an tol sa ko tongna ni boi tongka dol no ni ko slai to ka sembo bai kai te duma sa ko slai kana bo bai duma si ko smoni ya lo ang hamba ta soli ta to sangama ate hikino kai ani phun hamya nei plastic ya nei boano rang hona so phun pai di nei kai ang na hai ya sa bono kai na hadi so bono kai hang ma chung nai kana na hana musu ya sa kai bo sawo ang ni ni chala sing na bla nga ni buri sing na bla na ha ni tanga tong sa ang mai kai jana kam na hadi so bono kai ma chung nai kana ni ad hora samad no ang aku ang es kali na hali ya do chali ya kete ni no ang char ka bono na ang na sing musu ya sa bono ang kai bono sawano na hadi so ba ako nang ko sikado ki boano ada jarang kui ta kai sama sos ya bo maso kai 8000 ya bo गे आबन परे ते कैसा मास नि परे 8000 नि परे ते बसक दिगा saya jago ho abatam bagi boro homani klai phun pai di ni ho gaban bisingote kubuni rang rok ro kono abo ngai a hino game ro ko ani ni offer pai nei tawab khai di ni bana joto kera jaga ho do 14 15 15,000 no total abo agin hoka uliawon hojaga ni agin hojak o ama o che phun pai di nei apo khoi sini hojak do ngai tabu ulo ngai 320 320 Oke, abang ya kalau botam nih bagi lindung nasi kebang rang saka rang nahari ang mekajak nani musung jagli ya ba takut bisa di dapur mabuk kipil payi neng mekajak nani ini kok sama nih eba sorry debis kok sama nih bo je sak video senambui Facebook eba kubang ma social media roga awi mong dimale apa tam nih bagi obah kok sakna nong nih bisingo tamu nglai meni tong khuja kok tumarok tori tong tebo kam tin ta no ri chiri tu wala ita na hin tam rok ni ti shinda bese ren di no pa shinda chi ba be no pra yen di sibla ko ni buri kun sa lak si prasta na to ta shinda lo na kuna kisa misa hinjang bai kun saya bono pin ko phiro gia bono hano tong tong go wa sha wa ni hinjang bai to abo kun na ko yebi bo thi thangma nang sai dama yang kai tabo kai sai ma kana bre kai tamoni bagai thinan sikang nang bai ko ro samani ko ro ko
wala ya ham thong do ham thang lai wa thre sin kun ge wala kun bo na ma go samta anu mo shen na shidi ro chok ta bo ang ta tin li ya nge shoma tang bo nang wa ham do tong ka bang bo no ma phayo khayang yam ni kai tong wa te kin no kai u ta bu la song ka kai agi rong to pa kha la song ka kai Christian game tinggal jol jagai phun bo shi ka do bo kai ano phun bo te ni no bin phun chu shang ko hai mani kan te ni no bin don phun ben ko khai ro te ni shapta nang ana ta hini phe do so tam ba ang mai sai tung ta bro bo tang ba sa bo la kai ang phun bo shi ka so ta yang sa bo no tang nang phun ba te ko bo ba sa wa le kino ang na sang phun nyen le sa ta ta cha ko ko ga bo atnya jol jaga ta 보고 싶다 뭐. 저리 봐. 너는 nuk lai kya 이 증룩 라야. bo pha bai kana mo 한 파야고. bo the kana 안 파야고 뭐. nga tabuk nono je abo hai je rang transfer khlai mini bo bengo transfer khlai bani thani bo je rang transfer khlai mini purup to reto 알아 또 그래 만에 뭐 안아 가요 스테빙 로. man a boy khinin thare to reto 뭐 인가 영. ni yong ni Ngay nang tamo wan sa tamo ni bagi ro gathi kana karo norok to bo bai hamjak lai kya ngay gobang ma job choli lai ngay tamo wan sung nang je nono kono thimani karon ro sama ro pora tong tamo wan sung 차야 나 그래 뭐. 기자 왔다 또 기자 뭐래 말이 그런 봐. mani ni wan sung obon bagi ro no thikana tam ro wan sung nang 아빠한테 롱 하다 와래 말어. 너 아빠 꺼는 게 블레스는 함라이 통고. 그러니까 봐 이거 오 샀다가 샤 푼어서 그냥 꼴 가야 도 푼 장부야는 꼴 가야는 저거. 그게 안 것이다 거 아니잖아. 그러니까 너 꼴 가야. 빈푼 장부나 야가 to je samani kaji na ro ni o popule bisu ro tik tu 이 까지는 없는 저도 안 먹고 까지는 있잖아. 능행 동네 안 가이 치고 이로 갖고 지금 그냥 정말 안 가서 가야 돼서 안 봐. 나라보다 나는 살아야 되니까 안 줘. 나도 못 봤어. nono soi sama ro na hata hi sama ro 아바 아스 나 해야 또 저도 하잖아. ga ba bo hai no sa na 한여 사오 푼 빠지니 그만이 안푼 빠지다. sa to kon na asiro haro 이 저도 번을 하잖아. Katabu je hasteni lukurok je kubang mani ni bagi je rangsao ba rang nahari nono obo hai khuk strati comment khlai tongnai aba te ayengo obo hai nono bini friends rok je nono rangsao obo hai himan rugile ning tam sanan musung joto hasteni lukurok 이 박사 봐 세미야나 아부 안 하네 안게 세모는 아부. 그래서 왜나 랑 토코 샤우는 근데 아부도 안토랑 토코 샤마 그래 아부 뭐 바이까지는 힘들고 또 양승 나고. in baba ma song sai man ko sai ma ka de sala 라우 소마다 오제랑 그만이 앞으로 가서 나갔다. bo bairo 뭐하나 랑해다 푼 빠지네. 그리고 안 사갔다 놓고. 지금까지는 신동인가 봐봐. nge abani yaglo je baire roglo botam sam khlai tong ni nono sa ba bini nu khungo sab tong ni sa nono 비는 공원인가 비는 바이크 나도 있고 비는 baire tam sam khlai yo ni sa nono 뭐하게 사원 바이러원 kunanti lok mo jeng nai cho mane ti lok kunanti kun khai nang ya shudu ti lok mane lok malita ga ga dok jeng nai an jang cha enke bo je thuina ne sigang je kaisa video ni bising ti sao je mane ni ni muro sai kalang mane kai tamoni bagi sakna bo kono obahai ni thane rang na hanan bagi ba kono obaro kai tamoni bagi ro sakna ni nung khoi kinan sigang 뭐 사와 자가와 안에 많이 남고 채도 말에 가마 자가 안에 많이 남고 쳐 야 해볼 정보는 많이 보나는 것이 좀 tam mani no hanai gosi 푼 aje rang ro homani 뭐제 푼뭐 안아 푼 빠지니 랑 푼이 푼은 안 보는 것이 내가 것이 장난인가 뭐 것이 장난 아 하나님 믿는 것이 자 아까도 거리야 뭐 땅이 jenin cherai no je kubang borok je kok majra beri tong kharang chao ba thokoi chao eba khuk sitra bai kubang marok saka te oborong rugile neng busu jora saimani ni cherai be atsela je kring laimani ang saimia ja buro song je buma buka saimama kai bono je rang so da rang no buro song saimaka norok baile osla kokda saka kok saka ba wala la ka hang kai tin ba no kol khai sago
ani no oine inka aba mapka didi mo wahi na di hinai asala sa kai chungsi na chera nyaw te ha bujugo te ha kok sari toru abani yagulo je thinyani sikang rok ba dang cherai rok je asalai thinyani sikang norok no kuno call khai obo hai kuno message rok ridari ne se kai do dia kol khai do khai ka khai pa no sung bini bare nuk thaka an chera ni bare nuk thaka chung hika tahani bare khai di sung sa yok bani kanya hindong mani tahani bare khai di a bare no no ro khai hidi nei chung মানে বরিনি নিনি সাজকনি ভিডিও নো ভাইরাল খাইও খাইও অথইয়া সিনি খাইও আবো bini munggo ya te khai sika bono Ngai thinan sigang tamoni bagei nini sajokni mungko ui bo thimani khlaika. abon ruglai nang tam saran musum abo to tam hin sasinani ang to botanggo bo thika saimi abo banyak kanya hini de tongwa an jerai no borok mas musi sajak moti masang kai tongwa an mananya kai kai nengano nasing tong di ne to sai kalangjak sung abo ban kanya hini sung asalai to gabono hino ni ne bono wancing dong makai bin kum so tang kok sakai online do pan do kai sala mo ni bono hino an jerai na i dol dol no namro di rang khwai ni bure thokai sana desa thina ni an jerai no hino ate hino nga tawa an jerai ni munggo nyo kaisa osala bari ha kalang tangka asai tamai tamai Ngai je rang 6-7 lakh jinin sajokna hara hanmani abo saida manna abo haini phadra rok sakana hai je buhu phaiti sakna tam rokwan se abo au kai do an jerai nyo do nam khanya bugoi a haino phata do tata do borok sajugoi borok sanai nyo an jerai kai na hama kure to borok sini ekon kon tongo Easter Bank ni ekon tongo do pula hoka 8000 taksi hoka 6000 an jerai nyo phone pa ding roho bo sawa an jerai ang diam thangma ya nang bai an mobile le kang bo hin pa sawo nga nung phone pa di ko nung iya nung bunya ta khadi hina asala sawo nung mo rang no nung na hawai pa di hina asala sawo iga am sung no tabok je a chelani nukhung bai to chung khana buma bupa kere ngai dead body rok botini phaitong ni khanao kai oje thi thangjangni nukhungni lukorok no ba bini bibi bahana jungno baba hai kogrok ksarna mo chini o kok thuma thumnai rong ni bisingti ba hai kogrok ksarna ab to tam hin sana ne ang to bini bibi ngko song to agi bo hino bin bibi song hino jeng higa no bujina nai ga di bibi no sagata bibi kol khayo sabono khai bibi khai kor bin baba no khayo Tam mo serani bin bu sajok an bu khayo ni rang to kai sai sita hazar sai sita bufro bu khayo thiya chi ga jeng higa nung chelani tam ko lai nung buji suji nang nai ga di nung buji asini nung bahai mo kong no saka song ho kong no saka bo buji na nai ya bo ko di ko ati bibi saha ati di ta ga bo no pore nga bibi ati ha ko to bai kha nyo an serai mo go sung bare no khata tabu ta chala thi thangka kai asala tangka thimani tabuk to je thiya kani tabu dead body phaitong kai bongni nukhungni bormo si bahai kok ksarnai norok nongni nukhungni phaisin kai bahai kok ksarna musung norok mukhang bonuk lai khona kha mukhang bo sung nuk la ya ko ta sara an je bo oro phaya ko an serai bo bin jaga tikna ko tampan saimi ya ko to saima ka bo agi bo thoka ya tango Bengro hadere bara bo kam khai tong hni bo sawo ang phage nang ang kai jeng nani an munanya kai be khai nang ano nasing tong di hne asala saja ga sung awo ben kanya hne sung saka ga nang ai bo sa sung an bi ma ba kri hingka hingkai oro pham phai kam khai noni sa di hne sung saja ga sala go si ja ga bu to mo ta to mo ti kha hazar lakh 4 lakh 5 lakh sawo hne an sere mo go bok bare khatlang au ani kok buji yak na bibi song bo bahai buji asu je an mo serai mungu thuyo ne bo bahai bo sana ba ang abrong bo sawo boro buji suji kong no sato samne se sato buri bo ko de bok jabang khana ya ko buri no sungo nai cho bo wahi ke thikya ang abono no sana mu ab hai ka ta